Ce mage qui d'un mot renverse la nature l'a choisi pour palais de cette grotte obscure. La nuit qu'il entretient sur cet affreux séjour ouvre son voile épais aux rayons d'un faux jour. Et leur éclat douteux n'admet en ces lieux sombres que ce qu'on peut souffrir. Le commerce des ombres. Mage de la nuit qui invoque les esprits, révèle-moi les secrets dissimulés. Je veux revoir les fantômes oubliés, même si mon âme doit en être le prix. Attention! Son art au pied de ce rocher a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur invisible où l'air en sa faveur devient inaccessible. Et lui fait un rempart dont les funestes bords sur un peu de poussière. De la nuit qui invoque les esprits, révèle-moi les secrets dissimulés. Je veux revoir les fantômes oubliés, même si mon âme doit en être le prix. Même si mon âme. J'ai de l'impatience et je manque d'espoir. Ce fils, ce cher objet de mes inquiétudes qu'ont éloigné de moi de traitements trop rudes, que depuis 10 ans je cherche en tant de lieu, à cacher à jamais sa présence à mes yeux. Sous prétexte qu'il prenait un peu trop de licence, contre ses libertés je raidis ma puissance. Je croyais le dompter à force de le punir. Ma sévérité ne fit que le bannir. Mon âme vit l'erreur dont elle était séduite. Je l'outrageai présent et je pleurai sa fuite. Il a fallu chercher. J'ai vu dans mon voyage le Pô, le Rhin, la Meuse et la Seine et le Tage. Et toujours le même soin travaille mon esprit et ses longues erreurs. Ne m'en ont rien appris. Prudemment, je sais ce qui t'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de ta peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement, par un juste remords, te gêne incessamment? Une obstination à te montrer sévère, la bannit de ta vue et cause ta misère, qu'en vain, au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité. Oracle de nos jours qui connais toutes choses, en vain de ma douleur je cacherai les causes, tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur, mais vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli, mais pour mes injustices,
Tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Mets donc une borne à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refuse à vos larmes. Vous reverrez ce fils plein de vie et d'honneur. De son bannissement, il tire son bonheur. Je vais de ses amours et de tous ses hasards vous faire le discours. Toutefois, si votre âme est assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie et tous ses accidents devant vous exprimés par des spectres pareils à des corps animés. Ne leur manquera ni geste, ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole, mais le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Votre fils, tout d'un coup, ne fut pas grand seigneur. Et toutes ses actions ne vous font pas honneur. Il vous prit quelque argent, hein? Mais ce maigre butin, hein, à peine lui dura du soir jusqu'au matin. Et pour gagner Paris, il vendit par la plaine des brevets à chasser la fièvre et la migraine. Il dit la bonne aventure et s'y rendit ainsi. Depuis, il trafiqua de chapelets de baume, vendit du mitridate en maître opérateur, puis revint au palais et fut solliciteur. Mais là, de tant de métiers sans honneur et sans fruit, quelque meilleur destin à Bordeaux l'a conduit. Bordeaux. Et là, comme il pensait au choix d'un exercice, un brave du pays l'a pris à son service. Ce guerrier amoureux en a fait son agent. Cette commission l'a remeublé d'argent. Il s'est avec adresse, en portant les paroles de la vaillante dupe, attraper les pistons. Mais même de son agent, il s'est fait un rival, et la belle qu'il sert ne lui veut point de mal. Lorsque de ses amours vous aurez vu l'histoire, je vais vous le montrer plein d'éclat et de gloire, et la même action qu'il pratique aujourd'hui. Oh, que déjà cet espoir soulage mon ennui. Il a changé son nom en battant la campagne, et s'est fait de plein d'or le sieur de la montagne. C'est ainsi que tantôt vous l'entendrez nommer. Clindor, le sieur de la montagne. Voyez tout sans rien dire et sans vous alarmer. Je tarde. Un peu. Beaucoup. Pour votre impatience. N'en concevez pourtant aucune défiance. C'est qu'un charme ordinaire a trop peu de pouvoir. Sur les spectres parlants qu'il vous faut faire voir. Entrons dedans ma grotte, afin que j'y prépare quelques charmes nouveaux pour un effet si rare. Mais quoi qui s'offre à vos yeux, n'en ayez point d'effroi, et de ma grotte, surtout, ne sortez qu'après moi. Sinon, vous êtes mort. Mort? Oh, voyez déjà paraître sous deux fantômes vains votre fils et son maître. Je sens mon âme
après lui s'envoler. Chut! Faites-lui silence et l'écoutez parler. Des guerriers, et vous faut-il encore quelques nouveaux lauriers? Il est vrai que je rêve. Et ne saurais résoudre lequel des deux le premier je dois mettre en poudre. Du grand Soufi de Perse ou du grand Mokor? De grâce, monsieur, laissez-les vivre encore, qu'ajouterait leur perte à votre renommée. D'ailleurs, quand auriez-vous rassemblé votre armée? Mon armée? Poltron! Traître, pour leur mort, tu crois donc que ce bras ne soit pas assez fort? Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Son courage invaincu contre tous les empereurs n'arme que la moitié de ses moindres fureurs. D'un commandement que je fais aux trois parcs, je dépeuple l'état des plus heureux monarques. Le foudre est mon canon, les destins des soldats. D'un revers, je me mis l'ennemi à bas. D'un souffle, je réduis leur projet en fumée. Et tu m'oses parler cependant d'une armée? Tu n'auras plus l'honneur de voir à second Mars. Je vais t'assassiner d'un seul de mes regards. Veillac! Cependant, je songe à ma maîtresse. Ah, cette pensée m'adoucit. Va, ma colère cesse. Hé, ce petit archer, qui dompte tous les dieux, vient de chasser la colère qui le jette dans mes yeux. Regarde, j'ai quitté cette effroyable mine, qui partout détruit, brise, brûle, extermine. Hé, songeant au bel œil qui tient ma liberté, je ne suis plus qu'amour, que gloire, que beauté. Oh Dieu! En un moment que tout vous est possible, je vous vois aussi beau que vous étiez terrible, et ne connais personne si ferme en sa rigueur qui puisse constamment vous refuser son cœur. Je te le dis encore, ne sois plus en alarme. Quand je veux, j'épouvante! Et quand je veux, je charme. Et selon qu'il me plaît, je remplis tour à tour les hommes de terreur et les femmes d'amour. Du temps, ma beauté m'était inséparable. Leur persécution me rendait misérable. Je ne pouvais sortir sans les faire pâmer. 1000 mouraient par jour à force de m'aimer. J'avais des rendez-vous de toutes les princesses. Les reines, à l'envi, mendiaient mes caresses. Celle d'Éthiopie et celle du Japon, à leur soupir d'amour, ne disaient que mon nom. Mais t'es mort. D'ailleurs, j'en devins là. Et pour les faire cesser, j'envoyais le destin dire à son Jupiter qu'il trouvât un moyen qui fit cesser les flammes et l'importunité dont m'accablaient ces dames. Qu'autrement, j'irais au-delà des cieux, le dégrader soudain de l'empire des dieux. Ce que je demandais fut fait en un instant. Et dorénavant, je suis beau, quand je veux seulement. J'y songe, ma maîtresse, que dit-elle de moi? Mais que vous êtes des femmes, et le charme et l'effroi. Et que si quelque effet peut suivre vos promesses, son sort est plus heureux que celui des déesses. Ah, je veux te conter une étrange aventure qui jeta du désordre en toute la nature. Mais désordre aussi grand qu'on en vit arriver. Le soleil fut un jour sans pouvoir se lever. Et ce visible dieu, que tant de monde adore, pour marcher devant lui, ne trouvait point d'aurore.
Vous pouvez être alors la reine des clartés. Au milieu de ma chambre, à m'offrir ses beautés. Elle y perdit son temps, elle y perdit ses larmes. Mon cœur fut insensible à ses plus puissants charmes. Et tout ce qu'elle obtint pour son frivole amour fut un ordre précis d'aller rendre le jour. Et cette étrange aventure me revient en mémoire. J'étais alors au Mexique, où j'en appris l'histoire. Et j'entendis conter que la perse en courroux de l'affront de son dieu murmurait contre vous. Et je l'eusse puni. Mais j'étais engagé dans la Transylvanie, où ses ambassadeurs qui vinrent l'excuser, à force de présence sur m'apaiser. Que la clémence est belle en un si grand courage. Contemple, mon ami, contemple ce visage. Tu y verras un abrégé de toutes les vertus, et d'un monde d'ennemis à mes pieds abattus. Revenons à l'amour. Voici votre maîtresse. Ah ! Oh ! Ce diable de rival l'accompagne sans cesse. Et où vous retirez-vous ? Cet homme n'est pas vaillant, mais il a quelque humeur qui le rend insolent. Peut-être qu'orgueilleux assez d'être avec cette belle, il serait assez vain pour me chercher querelle. Mais ce serait bien courir lui-même à son malheur. Et lorsque je m'a beauté, je n'ai point de valeur. Mais cessez d'être charmant et faites-vous terrible. Je n'en prévois pas l'issue infaillible. Je ne saurais me faire effroyable à demi. Je tuerai ma maîtresse avec mon ennemi. Attendons en ce coin alors qu'il les sépare. Comme votre valeur, votre prudence est rare. Hélas, s'il est ainsi, quel malheur est le mien! Je souffre, j'endure, et je n'avance en rien. Et malgré les transports de mon amour suprême, vous ne voulez pas croire encore que je vous aime. Je ne sais pas, monsieur, de quoi vous me blâmez. Je me connais aimable et crois que vous m'aimez. Dans vos soupirs ardents, j'en vois trop d'apparence. Et combien de leur part j'aurai moins d'assurance, pour peu qu'un honnête homme ait vers moi de crédit, je lui fais la faveur de croire ce qu'il dit. Rendez-moi l'appareil. Et puisqu'à votre flamme, je ne déguise rien de ce que j'ai dans l'âme, faites-moi la faveur de croire sur ce point que bien que vous m'aimiez, je ne vous aime point. Cruel ! Est-ce donc là ce que vos injustices ont réservé de prix à de si longs services ? Et mon fidèle amour est-il si criminel qu'il doit être puni dans mes méprises éternelles ? Nous donnons bien souvent de divers noms aux choses. Des épines pour moi, vous les nommez des roses. Et ce que j'appelle, ce que vous appelez service, affection, je l'appelle supplice et persécution. Et ce que vous jugez digne du plus haut prix ne mérite à mon gré que haine et que mépris. N'avoir que du mépris pour des flammes si saintes dont j'ai reçu du ciel les premières atteintes. Oui, le ciel, du moment qu'il me fit respirer, ne me donna de cœur que pour vous adorer. Le ciel vous fit m'aimer et moi vous haïr. Gardons-nous bien tous deux de me désobéir. La grandeur de mes mots, vous étant si connu, me refuserez-vous la pitié qui m'est due? Certes, j'en ai beaucoup et vous plains d'autant plus que je vois ces tourments tout à fait superflus. Votre père l'autorise et mon feu maltraité enfin aura recours à son autorité. Ce n'est pas le moyen de trouver votre compte. Et d'un si beau dessein, vous n'aurez que la honte. Eh quoi, cette rigueur ne cessera jamais. Allez trouver mon père et laissez-moi en paix. J'y vais, tout de ce pas, mais avec des sermons, que c'est pour obéir à vos commandements. Allez continuer une vaine poursuite. Eh bien, dès qu'il m'a vu, comme il a pris la fuite. M'a-t-il bien su quitter la pièce au même instant? Ce n'est pas mon pavuille, les rois en font autant. Du moins, si ce grand bruit qui court de vos merveilles m'a trompé mon esprit en frappant mes oreilles. Vous pouvez bien le croire. Et pour en témoigner, choisissez le lieu où il vous plaira de régner. Ce bras, en un instant, vous conquiert un empire. Je le jure par lui-même. Et cela, c'est tout dit. Ne brandissez pas tant ce bras, toujours vainqueur. Je ne veux point régner que dessus votre cœur. Vous avez... Dieu me sauve, un esprit à ma mode. Vous trouvez comme moi la grandeur incommode. Les sceptres les plus beaux n'ont pour moi rien d'exquis. Je les rends aussitôt que je les ai conquis. Et me suis vu charmer quantité de princesses sans que jamais mon cœur l'ait voulu pour maîtresse. Certes, sur ce point seul, je manque un peu de foi. Que vous ayez quitté des princesses pour moi, que vous leur refusiez un cœur dont je dispose. La montagne en saura quelque chose. Bien ça.
lorsque, en la Chine, en ce fameux tournoi, où je donnais dans la vue aux deux filles du roi, que te dit-on en la cour de cette jalousie, dont toutes deux eurent pour moi l'âme saisie Par vos méprises, enfin, l'une et l'autre mourut. J'étais alors en Égypte où le bruit en courut. Et ce fut en ce temps que la peur de vos armes fit nager le grand Caire en un fleuve de larmes. Vous aviez assommé 10 géants en un jour. Vous aviez désolé les pays d'alentour. Rasé 15 châteaux. Aplani 2 montagnes. Fait passer par le feu villes, bourgs et campagnes. Et défait vers Damas 100 000 combattants. Comme tu retiens bien, et les lieux et les temps, je l'avais oublié. Des faits si pleins de gloire, vous peuvent-ils ainsi sortir de la mémoire? La tête trop pleine des lauriers conquis sur les rois. Je ne l'encombre point de ces menus exploits. Qu'est-ce donc? Ah, un courrier me demande. D'où vient-il? De la part de la reine d'Islande. Ciel! Qui sait comme quoi j'en suis persécuté? Un peu plus de repos avec moins de beauté. Fait qu'un silence, enfin la désabuse. Voyez ce que pour vous ce grand guerrier refuse. Je n'en puis plus douter. Et vous le disiez bien. Non, je n'en ferai rien. Et quoi qu'un fol espoir ose encore lui promettre, je vais lui envoyer sa mort dans une lettre. Trouvez le bon marraine. Et souffrez cependant une heure d'entretien de ce cher confident, qui, comme de ma vie, sait toute l'histoire, sans vous faire voir sur qui vous avez la victoire. Tardez encore moins, et par ce prompt retour, je jugerai quel est envers moi votre amour. Jugez plutôt par l'âge humeur du personnage. Ce page n'est chez lui que pour ce badinage, et venir d'heure en heure avertir sa grandeur d'un agent, d'un billet ou d'un ambassadeur. Ce message me plaît bien plus qu'il ne lui semble. Il me défait d'un fou. Vous me laissez ensemble. Ce discours favorable enhardira mes feux à bien user d'un temps si propice à mes voeux. Comment allez-vous compter? Que j'adore Isabelle, et que je n'ai Dieu ni dame que pour elle. Que ma vie... Épargnez ces propos superflus. Je les sais, je les crois. Que voulez-vous de plus? Je néglige à vos yeux l'offre d'un diadème. Je dédaigne un rival. En un mot, je vous aime. Oh Dieu, qui eût jamais cru que mon sort rigoureux se rendît si facile à mon... cœur amoureux, banni de mon pays par la rigueur d'un père, oh, sans support, sans amis, accablé de misère, et réduit à flatter le caprice arrogant et les vaines humeurs d'un maître extravagant, ce pitoyable état de ma triste fortune n'a rien qui vous déplaise ou qui vous importune, et de ce grand rival, les biens et la grandeur obtiennent moins sur vous que ma sincère ardeur. C'est comme il faut choisir. Un amour véritable s'attache seulement à ce qu'il voit aimable. Qui regarde les biens ou la condition n'a qu'un amour avare ou plein d'ambition et souille lâchement par ce mélange infâme les plus nobles désirs qu'enfante une belle âme. Je sais bien que mon père a d'autres sentiments et mettra de l'obstacle à nos contentements. Mais l'amour... sur mon cœur a pris trop de puissance pour écouter encore les lois de la naissance. Mon père peut beaucoup, mais bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui, je veux choisir pour moi. Confus de vous voir donner à mon peu de mérite. Voici mon importun, souffrez que je l'évite. Que vous êtes heureux, et quel malheur me fuit. Ma maîtresse vous souffre, et l'ingrate me fuit. Quelque goût qu'elle prenne en votre compagnie, sitôt que j'ai paru, mon abord l'a bénie. Mais sans avoir vu vos pas s'adresser en ce lieu, lasse de mes discours, elle m'a dit adieu. Lasse de vos discours? Votre humeur est trop bonne et votre esprit trop beau pour ennuyer personne. Mais que lui comptiez-vous qui pût l'importuner? Des choses qu'aisément vous pouvez deviner. Les amours de mon maître, ou plutôt ses sottises, hein. Ces conquêtes en l'air, ces hautes entreprises. Voulez-vous m'obliger? Votre maître, ni vous, n'êtes pas gens tous deux à me rendre jaloux. Mais si vous ne pouvez faire cesser ces folies,
divertissez ailleurs le cours de ces saillies. Et que craignez-vous d'un homme dont tous les compliments ne parlent que de mort et de saccagement, qu'il bat, terrasse, brise, étrangle, brûle à somme? Pour être son valet, je vous trouve honnête homme. Vous n'êtes point de taille à servir sans dessein à un fanfaron plus fou que son discours n'est vain. Quoi qu'il en soit, depuis que je vous vois chez elle, toujours de plus en plus, je l'éprouve cruelle. Ou vous servez quelque autre, ou votre qualité laisse dans vos projets trop de témérité. Je vous tiens fort suspect de quelque haute adresse. Que votre maître, enfin, fasse une autre maîtresse, ou s'il ne peut quitter un entretien si doux, qu'il se serve du moi d'un autre que de vous. Ce n'est pas qu'après tout les volontés d'un père qui sait ce que je suis ne termine l'affaire, mais purgez-moi l'esprit de ce petit souci, et si vous vous aimez, bannissez-vous d'ici, car si je vous vois plus, regardez cette porte, je sais comment traiter les gens de votre sorte. Me prenez-vous pour homme à nuire à votre feu? Sans pique de grâce, nous aurons beau jeu. Allez, c'est pas si dit. Pour un léger ombrage, c'est trop injustement traité en bon courage. Le ciel en naissant ne m'a fait grand seigneur, il m'a fait le cœur ferme et sensible à l'honneur, et je pourrais bien rendre un jour ce qu'on me prête. Quoi? Vous me menacez? Non, non, je fais retraite. D'un si cruel affront, vous auriez peu de fruits. Mais ce n'est pas ici qu'il faut faire du bruit. Ce bête insolent me fait encore bravade! À ce compte, monsieur, votre esprit est malade? Malade? Mon esprit? Oui, puisqu'il est jaloux du malheureux agent de ce prince des fous. Je sais ce que je suis et ce qu'est Isabelle, et crains un peu qu'un valet me supplante auprès d'elle. Et alors, Lise, qu'en est-il? Si j'ose vous le dire, ce n'est plus que pour lui qu'Isabelle soupire. Lise, que me dis-tu? Qu'il possède son cœur, que jamais feu naissant n'eut tant de vigueur, qu'ils meurent l'un pour l'autre et n'ont qu'une pensée. Trop ingrate, beauté, déloyale, insensée. Tu oses donc ainsi préférer un maraud. Ce rival orgueilleux le porte bien plus haut, et je veux vous en faire entière confidence. Il se dit gentilhomme et riche. D'un père rigoureux fuyant l'autorité, il a longtemps couru d'un et d'autre côté. Enfin, manque d'argent peut-être, ou par caprice, de notre fier bras, il s'est mis au service. Là, sous ombre d'agir pour ses folles amours, il a su pratiquer de si rusés détours et a si bien charmé cette pauvre abusée que vous en avez vu votre ardeur méprisée. Mais parlez à son père, et bientôt son pouvoir remettra son esprit au terme du devoir. Je viens tout maintenant d'en tirer assurance, de récolter les fruits de ma persévérance, et dans bien peu de temps, nous en verrons les faits. Mais alors, dis-moi, es-tu prête à m'aider? Où je puis vous servir, j'ose tout entreprendre. Peux-tu, dans leurs amours, me les faire surprendre? Il n'est rien plus aisé, peut-être dès ce soir. Adieu donc, souviens-toi de me les faire voir. En attendant, prends ceci, seulement par avance. Que le galant soit donc châtié en conséquence. Crois-moi qu'il se verra, pour mieux t'en contenter, chargé d'autant de bois qu'il en pourra porter. Ah,
tenir ville gagnée. Mais il sera puni de m'avoir dédaigné. Parce qu'il est aimable, il fait le petit Dieu, et ne veut s'adresser qu'aux filles de bon Dieu. Je ne mérite pas l'honneur de ses caresses. Vraiment, c'est pour son nez. Il lui faut des maîtresses. Je ne suis que servante. Et qu'est-il que valet ? Si son visage est beau, le mien n'est pas trop laid. Il se dit riche et noble. Et cela me fait rire, si loin de son pays. Qui n'en peut autant dire ? Qu'il le soit, nous verrons ce soir si je le tiens, danser sous le bâton, sa noblesse et ses biens. Le cœur vous bat un peu. Je crains cette menace. Oh. Lise aime trop Clindor pour causer sa disgrâce. Elle en est méprisée et cherche à se venger. Un peu de patience. L'amour la fera bien changer. Apaisez vos soupirs et tarissez vos larmes. Contre ma volonté, ce sont de faibles armes. Mon cœur, quoique sensible à toutes vos douleurs, écoute la raison et néglige vos pleurs. Je sais ce qu'il vous faut beaucoup mieux que vous-même. Vous dédaignez Adraste à cause que je l'aime. Et parce qu'il me plaît d'en faire votre époux, votre orgueil n'y voit rien qui soit digne de vous. Quoi ? Manque-t-il de bien, de cœur, de noblesse ? En est-ce le visage ou l'esprit qui vous blesse ? Il vous fait trop d'honneur ! Je sais qu'il est parfait, et que je réponds mal à l'honneur qu'il me fait. Mais si votre bonté me permet en ma cause, pour me justifier de dire quelque chose, par un secret instinct que je ne puis nommer, j'en fais beaucoup d'état et ne le puis aimer. Souvent, je ne sais quoi que le ciel nous inspire, soulève tout notre cœur contre ce qu'on désire et ne nous laisse pas en état d'obéir quand on choisit pour nous ce qu'il nous fait haïr. Il attache ici-bas avec des sympathies les âmes de son ordre à la haut assortie. On en saurait dédire sans ses avis secrets et cette chaîne manque. On manque ses décrets. Aller contre les lois de cette providence, c'est le prendre à partie et blâmer sa prudence, l'attaquer en revers et s'exposer au coup des plus âpres malheurs qui suivent son courroux. Insolente ! Est-ce ainsi que l'on se justifie ? Quel maître vous apprend cette philosophie ? Vous en savez beaucoup, mais tout votre savoir ne m'empêchera pas d'user de mon pouvoir. Si le ciel, pour mon choix, vous donne tant de haine, vous a-t-il mis en faux pour ce grand capitaine ? Ce guerrier valeureux vous tient-il dans ses fers ? Et vous a-t-il dompté avec tout l'univers ? Ce fanfaron doit-il relever ma famille ? Mais de grâce, monsieur, traitez bien votre fille ! Quel sujet donc vous porte à me désobéir ? Mon heur et mon repos que je ne saurais trahir. Ce que vous appelez un mariage altier n'est pour moi qu'un enfer si j'y suis condamné. Ah, mais qu'il en est encore de mieux fait que vous qui se voudrez bien voir dans un enfer si doux. Après tout, je le veux. C'est bien ma puissance. Faites un autre essai de mon obéissance. Ne me répliquez plus quand j'ai dit je le veux. Sortez. C'est assez disputé, nous deux. Qu'à présent la jeunesse a d'étranges manies. Les règles du devoir lui sont des tyrannies. Et les droits les plus sains deviennent impuissants contre cette fierté qu'il attache à son sens. Telle est l'humeur du sexe. Il aime à contredire, rejette obstinément le joug de notre empire, ne suit que son caprice en ses affections et n'est jamais d'accord de nos élections. Mais n'espère pas pourtant, aveugle et sans cervelle, que ma prudence cède à ton esprit rebelle. Ah. Mais ce fou viendra-t-il toujours m'embarrasser ? Par force ou par adresse, il me le faut chasser. Ne peut-on avoir pitié de ma fortune ? Le grand vizir, encore ? De nouveau ma fortune ?
Le Tartare bailleur m'appelle à son secours. Narsingue et Calicum m'empressent tous les jours. Si je ne les refuse, ils me font mettre en quatre. Pour moi, je suis d'avis que vous les laissiez battre. Vous employez trop mal vos invincibles coups. Si pour en servir un, vous faisiez trois jaloux. Tu dis vrai, mais t'as assez d'autres courtoisies. Je ne veux qu'en amour donner des jalousies. Ah, monsieur, excusez s'il faut que je vous voie. Bien que si près de vous, je manque à de voir. Mais quelle émotion paraît sur ce visage? Où sont vos ennemis? Que j'en passe carnage! Monsieur, grâce au Dieu, je n'ai pas d'ennemis. Mais c'est grâce à ce bras qui vous l'a soumis. C'est une race encore que j'avais ignorée. Depuis que ma faveur pour vous s'est déclarée, ils sont tous morts de peur ou d'en poser branlés. C'est ailleurs maintenant qu'il vous faut signaler. Et il fait beau voir ce bras, plus craint que le tonnerre, demeurer si paisible en un temps plein de guerre. Et c'est pour acquérir un nom bien relevé, d'être dans une ville à battre le pavé. Chacun croit votre gloire à faux titre usurpé. Et vous ne passez plus que pour entraîneur d'épée. Ventre. Il est tout vrai que vous avez raison. Mais comment partirai-je? Si je suis en prison, Isabelle m'arrête. Et ses yeux pleins de charme ont capturé mon cœur et suspendu mes armes. Si rien que son sujet ne vous tient arrêté, faites votre équipage en toute liberté. Elle n'est pas pour vous, n'en soyez point en peine. Ventre! Que dites-vous? Mais je vais me faire reine. Je ne suis pas d'humeur à rire tant de fois du grotesque récit de vos rares exploits. La sottise ne plaît alors qu'elle est nouvelle. En un mot, faites reine une autre qu'Isabelle, si pour l'entretenir vous revenez ici. Mais il est fou de me parler ainsi. Pauvre homme, sais-tu bien que mon nom est effroyable? Mais le grand Turc en fuite et fait trembler le diable. Que pour t'anéantir, je ne veux qu'un instant. J'ai chez moi des valets à mon commandement, qui, n'ayant pas l'esprit de faire des bravades, répondraient de la main à vos redemandades. Mais dis-moi ce que j'ai fait, en mille et mille lieues. Adieu, modérez-vous, il vous en prendra mieux. Bien que je ne sois pas de ceux qui vous haïssent, j'ai le sang un peu chaud, et mes jambes obéissent. Respect de ma maîtresse, incommode vertu. Que n'ai-je eu sans rivaux à la place d'un père, sur qui sans t'offenser, laissez choir ma colère. Vieux spectre décharné, vrai suppôt de Satan, vieux démon, médaille de damnée. Tu m'oses donc bannir, et même avec menace, moi de qui tous les rois briguent les bonnes grâces. Et pendant qu'il est dehors, allez dès aujourd'hui causer de vos amours et vous moquer de lui. Qu'a des dieux, ces valets feraient quelque insolence. Mais ce fait a trop de quoi dompter leur violence. Oui, mais les feux qu'ils jettent en sortant de prison aura un moment embrasé la maison, dévorant tour à tour ardoises et gouttières, fêtes, lattes, chevrons, montants, courbes, filières, entre toiles, sommiers, colonnes, soliveaux, pain, sol, appui, jambage, trabouton. Porte, porte gris, verrou, serrure, tuiles, pierre, plomb, fer, nappe, peinture, ciment, marbre, verre. Cave. Puis, cour. Perron. Salle. Chambre. Grenier. Office. Cabinet. Terrasse. Escalier. Écoute, va lui parler pour moi. Toi qui n'es pas vaillant, tu publieras à moi un balai insolent. C'est l'exposé. Adieu. Je vais ouvrir cette porte. Et crains que sans respect, cette carrière sorte. Le souverain poltron, à qui pour faire peur il ne faut qu'une ombre, une feuille, une vapeur,
Un vieillard le maltraite, il fuit pour une fille et tremble à tout moment de crainte qu'on l'étrille. Lise, que ton abord doit être dangereux. Il donne l'épouvante à ce cœur généreux, cet unique vaillant, la fleur des capitaines, qui dompte autant de rois qu'elle captive des reines. Mon visage est ainsi malheureux en attrait. D'autres charmes de loin, le mien fait peur de près. S'il fait peur à des fous, il dompte les plus sages. Il n'est pas quantité de pareils visages. Si l'on brûle pour toi, ce n'est pas sans sujet. Je ne connus jamais un si gentil objet. L'esprit beau, prompt, accord. L'humeur un peu railleuse, l'embonpoint ravissant et la taille avantageuse. Oh. Les yeux doux, le teint vif et les traits délicats. Qui serait le brutal qui ne t'aimerait pas? De grâce, et depuis quand me trouvez-vous si belle? Voyez bien, je suis Lise et non pas Isabelle. Vous partagez toutes deux mes inclinations. J'adore sa fortune et tes perfections. Vous en embrassez trop. C'est assez pour vous d'une. Et mes perfections, c'est à sa fortune. Crois-tu que, malgré les efforts que je fais, je l'aime plus que toi? Je suis dans la misère et tu n'as point de bien. Un rien s'ajuste mal avec un autre rien. Et malgré les douceurs que l'amour y déploie, deux malheureux ensemble ont toujours courte joie. Ainsi j'aspire ailleurs pour vaincre mon malheur. Bien dit. Mais je ne puis te voir sans un peu de douleur. Aïe. À tes moindres regards, je me laisse charmer. Ah, que je t'aimerais s'il ne fallait qu'aimer, que tu me plairais s'il ne fallait que plaire. Que vous auriez d'esprit si vous saviez vous taire. Ou remettre du moins en quelque autre saison à montrer tant d'amour avec tant de raison. Et que j'aurais avec toi l'esprit bien plus content. Ma maîtresse là-haut est seule et vous attend. Tu me jettes ainsi? Non, mais je vous envoie au lieu où vous aurez une plus longue joie. Même tes dédains me semblent gracieux. Que vous gaspillez un temps si précieux. Partez. Souviens-toi que si j'en aime une autre... C'est de peur d'ajouter ma misère à la vôtre. Vous me l'avez dit. Et je n'oublierai pas. Adieu. La raillerie a pour moi tant d'appât que mon cœur à tes yeux de plus en plus s'engage. Je t'aimerais trop à tarder davantage. L'ingrat trouve enfin mon visage charmant et pour se divertir, il contrefait l'amant. Il néglige mes feux, même par ailleurs, il me prend pour le jouet de sa galanterie. Elle m'entouille perfide et partage ton mari, choisis qui tu voudras pour maîtresse ou pour femme. Isabelle vaut mieux qu'un amour politique et je vaut mieux qu'un cœur où cet amour s'applique. J'ai tout dit en riant, mais c'était seulement pour ne pas t'avertir de mon ressentiment. Qui produit son éclat que de la défiance, qui cache sa colère, assure sa vengeance. Et ma femme douceur prépare beaucoup mieux ce piège où tu vas voir, et bientôt à mes yeux. Isabelle vaut mieux qu'un amour politique, et je vaut mieux qu'un cœur où cet amour s'applique. Étant si punissable, tu m'aimes, mais le bien me fait être inconstant au siècle où nous vivons, qui n'en ferait autant. Oublions les projets de sa flamme maudite et laissons-le jouir du bonheur qu'il mérite. Si même il se punit en m'osant dédaigner, et si je l'aime encore, je le dois épargner.
Dieu, à quoi me réduit ma folle inquiétude de vouloir faire grâce à tant d'ingratitude? Digne soif de vengeance, à quoi m'exposez-vous de laisser affaiblir ainsi juste gourou? Il m'aime et de mes yeux je m'en vois mépriser, je la laisse de lui sert que d'objets de risée. Isabelle vaut mieux qu'un amour politique, et je vaux mieux qu'un cœur où cet amour s'applique. Silence, amour, silence. Silence, amour, silence, il est temps de punir. J'ai donné ma parole, laisse-moi la tenir. Puisque ton faux espoir me fait guérir ma peine, fais céder tes douceurs à celle de la haine. Il est temps quand mon cœur, elle règne à son tour, et l'amour outragé ne donne plus être amour. Marchons sous les faveurs des ombres de la nuit. Ah, vieux rêveur, malgré toi, j'attends ici ma reine. Ces diables de valets me mettent bien en peine. De 2000 ans et plus, je tremblais si fort. Ah, c'est trop hasardé. Si sort, je suis mort. Car... j'aime mieux mourir que lors de des batailles et profaner ce bras contre cette racaille. Ah, que le courage expose à d'étranges dangers. Ceci dit, je suis le plus léger. Est-ce qu'il ne faut que courir, leur attente est dupée. J'ai le pied pour le moins aussi bon que l'épée. C'est fait, je les vois. Ah, il faut mourir. J'ai le corps tout glacé, je ne peux plus courir. Destin! Que ma valeur, tu te montres contraire! Ah oh bah, c'est ma reine! Elle est mon secrétaire! Ah bah, tout le monde se déglace! Écoutons leur discours et voyons son adresse à traiter mes amours. Tout se prépare mal du côté de mon père! Je ne le vis jamais d'une humeur si sévère! Il ne souffrira plus votre maître ni vous! Votre rival d'ailleurs est devenu jaloux! C'est pour cette raison que vous faites descendre. Dedans mon cabinet, il pourrait nous surprendre. Ici, nous parlerons en plus de sûreté. Vous pourrez vous cacher d'un et d'autre côté, et si quelqu'un survient, ma retraite est ouverte. C'est trop prendre soin pour empêcher ma perte. Je n'en puis prendre trop pour assurer un bien, sans qui tous autres biens, à mes yeux, ne sont rien. Un bien qui vaut pour moi la terre tout entière, et pour qui seul, enfin, j'aime avoir la lumière. Un rival par mon père attaque en vain ma foi. Votre amour seul a droit de triompher de moi. Des discours de tous deux, je suis persécutée, mais pour vous, je me plais à me voir maltraitée. Et des plus grands malheurs, je bénirai les coups si ma fidélité les endurait pour vous. Vous me rendez confus. Et mon âme ravie ne vous peut en revanche offrir rien que ma vie. Mon sang est le seul bien qui me reste en ce lieu. Trop heureux de le perdre en servant vos beaux yeux. Mais si mon astre, un jour, changeant son influence, me laisse un accès libre au lieu de ma naissance, je verrai que ce choix n'est pas fort inégal, et que tout bien pesé, je vaux bien ce rival. Mais avec ses douceurs, permettez-moi de craindre qu'un père et ce rival ne veuillent vous contraindre. N'en ayez point d'alarme! Et croyez qu'en ce cas, l'un aura moins d'effet que l'autre n'a pas. Je n'en puis plus. Il est temps de parler. Dieu, on nous écoutait. C'est notre capitaine. Je vais bien l'apaiser, n'en soyez pas en peine. Ah, traître!
parlez pas. Ces valets, eh bien quoi? Ils fendront tout à l'heure et sur vous et sur moi. Eh bien ça. Tu sais ton crime. Et qu'à l'objet que j'aime, loin de parler pour moi, tu parlais pour toi-même. Oui, pour me rendre heureux, j'ai fait quelques efforts. Oh, je te donnais le choix de 3 ou 4 morts. Je vais, à un coup de poing, te briser comme... Chut, père. Ou bien, t'enfoncer tout vif au centre de la terre. Ou bien, te fondre en 10 parts d'un seul coup de revers. Ou bien, te jeter si haut. Chut. Au-dessus des éclairs. Que tu sois dévoré des feux élémentaires. Choisis donc, promptement, et pense à tes affaires. Vous-même, choisissez. Quel choix proposes-tu? De fuir en diligence, ou bien d'être battu? Me menacer encore? À ventre, quelle audace! Au lieu d'être à genoux et d'implorer ma grâce. Oh, je m'aurais commandé aux mères de t'engloutir. Ne faites point de bruit. J'ai déjà massacré 10 hommes cette nuit. Et si vous me fâchez, vous en croîtrez le nombre. Cadet-Diou. Ce coquin a marché dans mon ombre. Il s'est fait tout vaillant d'avoir suivi mes pas. S'il avait du respect, j'en voudrais faire cas. Écoute, je suis bon. Et ce serait dommage de priver Ludivers d'un homme de courage. Demande-moi pardon et cesse par tes feux de profaner l'objet seul digne de mes voeux. Tu connais ma valeur, éprouve ma clémence. Plutôt, si votre amour a tant de véhémence, faisons deux coups d'épée au nom de sa beauté. Parbleu, tu me réjouis de générosité. Va, pour la conquérir, n'use plus d'artifice. Je veux te la donner pour prix de tes services. Plains-toi dorénavant d'avoir un maître ingrat. À ce rare présent, d'aise le cœur me bat. Protecteur des grands rois, guerrier trop magnanime, puisse tout l'univers bouillir de votre estime. Je rends grâce au ciel de ce qu'il a permis qu'à la fin, sans combat, vous soyez bons amis. Ne souffrez plus, ma reine, de l'honneur que ma flamme devait vous faire un jour de vous prendre pour femme. Pour quelque occasion, j'ai changé de dessein. Mais je vais vous donner un homme de ma main. Faites-en de l'état, il est vaillant lui-même, il commandait sous moi. Pour vous plaire, je l'aime. Mais il faut du silence à votre affection. Je vous promets silence et ma protection. Avouez-vous de moi par tous les coins du monde. Je suis craint à l'égal sur la terre et sur l'onde. Allez. Vivez heureux sous une même loi. Pour mieux vous satisfaire, je lui donne ma foi. Commandez que sa foi de quelque effet. Cet insolent discours te coûtera la vie! Ah ah! Et donc, vous vous en êtes! Et de partez vous faire piquer de nous! Ah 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 ah. Traître! Tu te fais foire d'une troupe brigande! Je choisirais bien au milieu de la bande. Dieu, la voix s'était blessée. Courez au médecin. Attrapez l'assassin. Un ciel, je sais le nom. Son effet. Adieu, chère Isabelle. Je vais au précipice où mon destin m'appelle. Emportez ce corps à la maison. Et vous, emportez tout ce traître en prison. Mais que vous avez d'alarme? Ne lui refusez point le secours de vos charmes. Un peu de patience. Et sans un tel secours, vous le verrez bientôt heureux en ses amours. Toutes ces émotions m'ont un peu perturbé. Allez, venez donc prudemment pour vous désaltérer. Mais où donc?
Et à la petite buvette de dans ma grotte. Il est vrai qu'une bière apaiserait bien ma glotte. Sans-y le quart d'heure, réservé à l'entraide. Mais observez du moins les termes de notre pacte. Revenez ici. Sinon... Quick!
chacun dort et vous êtes ici. Je vous jure, monsieur en est en grand souci. Quand on n'a plus d'espoir, Lise, on n'a plus de crainte. Je trouve du réconfort à faire ici ma plainte. Ici, je vis Clindor pour la dernière fois. Ce lieu me redit mieux les accents de sa voix. Et remet plus avant mon âme éperdue l'aimable souvenir d'une si chère vue. Que vous prenez de peine à grossir vos ennuis. Que veux-tu que je fasse en l'état où je suis ? De deux amants parfaits, dont vous étiez servis. L'un doit mourir demain. L'autre est déjà sans vie. Sans perdre plus de temps à soupirer pour eux, il en faut trouver un qui les vaille tous deux. De quel front oses-tu me tenir ces paroles ? Quel fruit espérez-vous de vos douleurs frivoles ? Pensez-vous, pour pleurer et ternir vos appas, rappeler votre amant des portes du trépas ? Songez plutôt à faire une illustre conquête. Je sais, pour vos liens, une âme toute prête. Ôte-toi de mes yeux ! Le meilleur jugement me choisirait pas mieux. Pour grossir mes douleurs, faut-il que je te voie ? Et faut-il qu'à vos yeux, je déguise ma joie ? D'où te vient cette joie ainsi, hors de saison ? Quand je vous l'aurai dit, jugez si j'ai raison. Ne me compte rien. Mais l'affaire vous touche. Parle-moi de Clindor ou n'ouvre pas la bouche. Ma belle humeur, qui rit au milieu des malheurs, fait plus en un instant qu'un siècle de vos pleurs. Elle a sauvé Clindor. Sauvé Clindor ? Lui-même. Et puis après cela, jugez si je vous aime. Et de grâce, où faut-il que je l'aille trouver ? Je n'ai que commencé, c'est à vous d'achever. Oh, Lise ! Tout de bon. Seriez-vous pour le suivre ? Si je suivrais celui sans qui je ne peux vivre ? Lise, si ton esprit ne le tire des fers, je crois que je le suivrai jusque dans les enfers. Va, ne me demande plus si je suivrai sa fuite. Puisqu'à ce beau dessein, l'amour vous a réduite. Écoutez où j'en suis. Et secondez mes coups. Si votre amant en échappe, il ne tiendra qu'à vous. La prison est fort proche. Eh bien, ce voisinage, au frère du concierge, a fait voir mon visage. Et comme c'est tout un que me voir et m'aimer, ce pauvre malheureux s'en est laissé charmer. Je n'en avais rien su. J'en avais tant de honte que je mourrais de peur qu'on vous en fît le compte. Mais depuis 4 jours, votre amant arrêté a fait que, l'allant voir, je l'ai mieux écouté. Des yeux et du visage flattant son espérance. D'un mutuel amour, j'ai formé l'apparence. Quand on aime une fois et qu'on se croit aimé, on fait tout pour l'objet dont on est enflammé. Par là, j'ai sur son âme assuré mon empire et l'ai mise en état de ne m'oser dédire. Quand il n'a plus douté de mon affection, j'ai fondé mes refus sur sa condition. Et lui, pour m'obliger, jurait de s'y déplaire, mais que malaisément il s'en pouvait défaire. Que les clés des prisons qu'il gardait aujourd'hui étaient le plus grand bien de son frère et de lui. Moi, de dire soudain que sa bonne fortune ne lui pouvait offrir d'heure plus opportune que pour se faire riche et pour me posséder, il n'avait seulement qu'à s'en accommoder. Qu'il tenait dans ses fers un seigneur de Bretagne, déguisé sous le nom du sieur de la montagne. Qu'il fallait le sauver et le suivre chez lui, qu'il nous ferait du bien et serait notre appui. Il demeure étonné. Je le presse. Il s'excuse. Il me parle d'amour. Et moi, je le refuse. Je le quitte en colère. Il me suit tout confus, me fait nouvelle excuse. Et moi, nouveau refus. Mais enfin ! J'y retourne. Et le trouve fort triste. Je le juge ébranlé. Je l'attaque. Il résiste. Ce matin, en un mot, le péril est pressant, ai-je dit. Tu peux tout, et ton frère est absent. Mais il faut de l'argent pour un si long voyage, m'a-t-il dit. Il en faut pour faire l'équipage, ce cavalier en manque. Ah, Lise, tu devais aussitôt lui faire offre de tout ce que j'avais. Perles, bagues, habits. J'ai bien fait encore pis. J'ai dit que c'est pour vous que ce captif soupire. Que vous l'aimiez de même et furiez avec nous. Ce mot me l'a rendu si traitable et si doux. Que j'ai bien reconnu qu'un peu de jalousie touchant votre clin d'œil brouillait sa fantaisie, et que tous ces délais provenaient seulement d'une vaine frayeur qu'il ne fut mon amant. Il est parti soudain, après votre amour su, a trouvé tout aisé, m'en a promis l'issue, qu'il allait y pourvoir, et que vers la minuit, vous fussiez toutes prêtes à déloger sans bruit. Ah, que tu me rends heureuse ! Ajoutez-y de grâce, qu'accepter un mari pour qui je suis de glace, c'est me sacrifier à vos contentements. Aussi, je ne veux point de vos remerciements. Allez plier bagages. Et pour grossir la somme, joignez à vos bijoux les écus du bonhomme. Je vous vends ces trésors, mais à fort bon marché. J'ai dérobé ses clés depuis qu'il est couché.
Allons y travailler ensemble. Passez-vous de mon aide. Mais quoi, le cœur te tremble? Non, mais c'est un secret tout propre à l'éveillé. Nous ne nous garderions jamais de m'habiller. Folle, tu ris toujours. De peur d'une surprise, je dois attendre ici le chef de l'entreprise. S'il tardait à la rue, il serait reconnu. Nous irons vous trouver dès qu'il sera venu. Adieu donc, je te laisse. Et consens que tu sois aujourd'hui la maîtresse. C'est du moins. Fais bon gué, vous faites bon butin. Ainsi, clin d'or, je fais moi seule ton destin. Des fers où je t'ai mis, c'est moi qui te délivre. Et te puis, à mon choix, faire mourir ou vivre. On me vengeait de toi, par-delà mes désirs. Je n'avais de dessein que contre tes plaisirs. Ton sort trop rigoureux m'a fait changer d'envie. Je te veux assurer tes plaisirs et ta vie. Et mon amour éteint, te voyant en danger, prenait pour m'avertir que c'est trop me venger. J'espère aussi, clin d'or, que pour reconnaissance de ton ingrat amour étouffant la licence. Voici le conducteur de notre intelligence. Sachez auparavant toute sa diligence. Eh bien, mon grand ami, brave-nous le sort. Et viens-tu m'apporter ou la vie ou la mort? Ce n'est plus qu'en toi seul que mon espoir se fonde. Bannissez vos frayeurs, tout va le mieux du monde. Il ne faut que partir. J'ai des chevaux tout prêts et vous pourrez bientôt vous moquer des arrêts. Je te dois regarder comme un dieu tutélaire. Et ne c'est point pour toi d'assez digne salaire? Voici le prix unique où tout mon cœur prétend. Lise, il faut te résoudre à le rendre content. Oui, oui. Mais tous en apprennent aux efforts inutiles. Comment franchirons-nous les portes de la ville? On nous tient de chevaux en main sûre au faubourg. Et je sais, un vieux mur qui tombe tous les jours. Nous pourrons aisément sortir par ces ruines. Ah, que je me trouvais sous d'étranges épines. Mais il faut se hâter. Nous partirons soudain. Viens nous aider là-haut à charger le butin. Aimable souvenir de mes chères délices, on va bientôt changer en infâme supplice. Malgré les horreurs de ce mortel effroi, de charmants entretiens de douceur pour moi. Ne m'abandonnez point, soyez-moi plus fidèle, que les rigueurs du sort ne se montrent cruelles. Et lorsque du trépas les plus noires couleurs viendront à mon esprit figurer mes malheurs, figurez aussitôt à mon âme interdite combien je fus heureux par-delà mon mérite. Figurez aussitôt à mon âme interdite combien je fus heureux par-delà mon mérite. Quel bonheur m'accompagne à la fin de ma vie. Isabelle, je meurs pour vous avoir servi. Et de quelques tranchants que je souffre les coups, je meurs trop glorieux puisque je meurs pour vous. Hélas que je me flatte et que j'ai l'artifice à me dissimuler la honte d'un supplice. Demain de mon courage on doit faire un grand crime, donner au déloyal ma tête pour victime. Je suis un inconnu de qui tout le forfait, c'est de l'avoir aimé, c'est être trop parfait. Je suis un inconnu de qui tout le forfait, c'est de l'avoir aimé, c'est être trop parfait.
Je vois le lieu fatal où ta mort se prépare. Là mon esprit se trouve et ma raison s'égare. Je vois le lieu fatal où ma mort se prépare. Là mon esprit se trouve et ma raison s'égare. Je vois le lieu fatal où ma mort se prépare. Mon esprit se trouble et ma raison s'égare. Je ne découvre rien qui m'ose secourir. Et la peur de la mort me fait déjà mourir. Isabelle, toi seule, en réveillant ma flamme, dissipe ses horreurs et rassure mon âme. Et sitôt que je pense à tes divins attraits, je vois évanouir tes infâmes portraits. Tu n'es qu'un inconnu de qui tout le forfait. C'est de t'avoir aimé, tu es bien trop parfait. Je suis un inconnu de qui tout le forfait. C'est de m'avoir aimé et d'être trop parfait. Je suis un inconnu de qui tout le forfait. C'est de t'avoir aimé, c'est d'être trop parfait. Je suis un inconnu de qui tout le forfait. C'est de l'avoir aimé, c'est d'être trop parfait. Hélas, que d'ennemi et de quelle puissance contre le faible appui que donne l'innocence. Contre un beau inconnu de qui tout le forfait. C'est de l'avoir aimé, c'est d'être trop parfait. C'est de l'avoir aimé, c'est d'être trop parfait. D'où vient que de nuit on ouvre ma prison? Ami, que viens-tu faire ici hors de saison? Les juges assemblés pour punir votre audace, mus de compassion, enfin vous ont fait grâce. On fait grâce? Mon Dieu! Oui, vous mourrez de nuit! De leur compassion, est-ce là tout le fruit? Oh, que de cette faveur vous tenez peu de compte! D'un supplice public, c'est vous sauver la honte. Quels encens puis-je offrir au maître de mon sort dont l'arrêt me fait grâce et m'envoie à la mort? Il la faut recevoir avec meilleur visage. Fais ton office, ami, sans causer davantage. Une troupe d'archers là-dehors nous attend. Peut-être, en les voyant, serez-vous plus content? Ne le saurais-je point de recevoir la vie? Son destin et le mien suivent un même coup, et je mourrai des coups qui trancheraient ses jours. Monsieur, connaissez-vous beaucoup d'archers semblables? Oh, madame, est-ce bien vous? Surprise adorable! Trompeur trop obligeant, tu disais bien vraiment que je mourrais de nuit. Mais de contentement. Plein d'or! Alors, ne perdons pas de temps à ces caresses. Nous aurons tout loisir de flatter nos maîtresses. Quoi? Mais Lise est donc la sienne. Écoutez le discours de votre liberté qu'ont produit leurs amours. Au lieu de sûreté, le babil est de mise. Ici, tâchons de nous ôter de prise. Nous partirons soudain. Mais avant, promettez-nous tous deux, jusqu'au jour du mariage, de modérer vos feux. Autrement, nous rentrons. Que cela ne vous tienne, je vous donne ma foi. Lise, reçois la mienne. Sur un gage si beau, j'ose tout hasarder. Ah, nous nous amusons trop, et il est temps d'évader. Ne craignez plus pour eux, ni péril, ni disgrâce. Beaucoup les poursuivront, mais sans trouver leurs traces. Ah,
À la fin, je respire. Après un tel bonheur, 2 ans les ont montés en haut degré d'honneur. Je ne vous dirai point le cours de leur voyage, si ils ont trouvé le calme ou vaincu les orages, ni par quel art non plus ils se sont élevés. Il suffit d'avoir vu comme ils se sont sauvés. Et que, sans vous en faire une histoire importune, je vais vous les montrer en leur haute fortune. Passer à des effets plus beaux. Rentrons pour invoquer des fantômes nouveaux. Ceux que vous avez vus représentaient de suite à vos yeux ébahis leur amour et leur fuite. N'étant pas destinés aux hautes fonctions, n'ont point assez d'éclat pour leurs conditions. Oh, qu'ils avaient échangé ! Qu'elle est éclatante ! Lise marche après elle et lui sert de suivante. Mais de rechef, n'ayez aucun effroi, et de ma grotte surtout. N'ayez pas d'effroi, ne sortez qu'après moi, je vous le dis encore. Il y va de la vie. Cette condition m'en ôte assez l'envie. Ce divertissement n'aura-t-il point de fin? Et comptez-vous passer la nuit dans ce jardin? Je ne puis plus cacher le sujet qui m'amène. C'est croître mes douleurs que de taire ma peine. Le prince Florilâme, eh bien, il est absent. C'est la source des maux que mon âme ressent. Nous sommes ses voisins et... l'amour qu'il nous porte dedans son grand jardin nous permet cette porte. La princesse Rosine et mon perfide époux, durant qu'il est absent, en font leur rendez-vous. Je l'attends au passage et lui ferai connaître que je ne suis pas femme à rien souffrir d'un traître. Madame, croyez-moi, loin de le quereller, vous feriez beaucoup mieux de tout dissimuler. Ce n'est pas bien à nous d'avoir des jalousies. Un homme en court plutôt après sa fantaisie. Il est toujours le maître et tout votre discours, par un contraire effet, l'obstine en ses amours. Je dissimulerai son adultère flamme. Une autre aura son cœur et moi le nom de femme. Sans crime, du mariage peut-il rompre les lois et ne rougit-il point d'avoir si peu de foi? Cela fut bon jadis. Mais au temps où nous sommes, ni amour ni foi n'obligent plus les hommes. Madame, leur honneur a des règles à part. Où le vôtre se perd, le leur est sans hasard. Ils croient aux dépens de nos lâches faiblesses. L'honneur d'un galant homme est d'avoir des maîtresses. Ôte-moi cet honneur et cette vanité de se mettre en crédit par l'infidélité. Si pour rester fidèle et être un bon mari, un homme quel tel que lui tombe dans l'infamie, je le tiens glorieux d'être infâme à ce prix. S'il en est méprisé, j'estime ce mépris. Le blâme qu'on reçoit
D'aimer trop une femme au mari vertueux est un illustre blâme. Madame, il vient d'entrer, la porte a fait du bruit. Retirons-nous, qu'il passe. Vous fuyez, ma princesse, et cherchez des remises. Sont-ce là les douceurs que vous m'aviez promises? Est-ce ainsi que l'amour ménage un entretien? Et ne fuyez plus, madame. Florilam est absent, ma jalouse endormie. En êtes-vous bien sûr? Infortune ennemie! Je veille, déloyale. Ne crois plus m'aveugler. Au milieu de la nuit, je ne vois que trop clair. Je vois tous mes soupçons passer en certitude et ne puis plus douter de tes ingratitudes. Toi-même, par ta bouche, as trahi ton secret. Oh, l'esprit avisé pour un amant discret! Où sont tant de serments de n'aimer rien que moi? Qu'as-tu fait de ton cœur? Qu'as-tu fait de ta foi? Lorsque je l'ai reçu, ingrat, qu'il te souvienne de combien différait ta fortune et la mienne, de combien de rivaux je dédaignais les feux, ce qu'un simple soldat pouvait être auprès d'eux. Quelle tendre amitié je recevais d'un père. Je le quittais pourtant, pour suivre ta misère. En quelle extrémité depuis ne m'ont réduite les hasards dont le sort a traversé ta fuite? Et que n'ai-je souffert avant que le bonheur il va ta bassesse à ce haut rang d'honneur? Ne me reproche plus ta fuite, ni ta flamme. Dieu ne fait point l'amour quand il possède une âme. Son pouvoir, à ma vue, attachait tes plaisirs, et tu me suivais moins que tes propres désirs. J'étais lors peu de choses, oui. Qu'il te souvienne que ta fuite égala ta fortune à la mienne. Regrette maintenant ton père et ses richesses. Fâche-toi de marcher à côté de princesses. Retourne dans ton pays chercher avec tes biens l'honneur d'un rang pareil à celui que tu tiens. De quel manque, après tout, as-tu lieu de te plaindre? En quelle occasion m'as-tu vu te contraindre? As-tu reçu de moi ni froideur, ni mépris? Les femmes, à vrai dire, ont d'étranges esprits. Qu'un mari les adore et qu'un amour extrême à sa bizarre humeur le soumette lui-même. Qu'il la comble d'honneur et de bons traitements, qu'il ne refuse rien à son contentement. S'il fait la moindre brèche à la foi conjugale, il n'est point à leurs yeux de crime qui l'égale. Ses vols, ses perfidies, assassinats, poisons, ses massacrer son père et brûler la maison. Je te l'ai déjà dit, que toutes tes grandeurs ne furent jamais objet de ma sincère ardeur. Je ne suivais que toi quand je quittais mon père. Mais puisque ces grandeurs t'ont fait l'âme légère, oublie mon intérêt. Songe à qui tu les dois. Florilam, lui seul, t'a mis où tu te vois. À peine il te connut, qu'il te tira de peine. De soldat vagabond, il te fit capitaine. Et le rare bonheur qui suivit cet emploi joignit à ses faveurs les faveurs de son roi. Quelle tendre amitié n'a-t-il point fait paraître à cultiver depuis ce qu'il avait fait naître? Par ses soins redoublés, n'es-tu pas aujourd'hui un peu moindre de rang, mais plus puissant que lui? Il eut gagné par là l'esprit le plus farouche, et pour remerciement, tu veux souiller sa couche. Il te comble de bien, tu lui voles son âme, il te fait grand seigneur et tu le rends infâme, ingrat. Est-ce ainsi que l'on rend les bienfaits et ta reconnaissance a produit ses effets? Crois-tu qu'aucun respect ou crainte du trépas puisse obtenir sur moi ce que tu n'obtiens pas? Dis que je suis ingrat. Appelle-moi parjure. Mais un eau-feu sacré ne fait plus ton injure. Ils conservent encore leur première vigueur. Et si le fol amour qui m'a surpris le cœur avait pu s'étouffer au lieu de sa naissance? Celui que je te porte, tu tues cette puissance. Mais en vain, mon devoir tâche à lui résister. Toi-même a éprouvé qu'on ne le peut dompter. L'amour, dont la vertu n'est point le fondement, se détruit de soi-même et passe en un moment. Mais celui qui nous joint est un amour solide, où l'honneur a son lustre, où la vertu préside. Sa durée a toujours quelques nouveaux appâts. Ces fermes liens durent jusqu'au trépas. Souffre une folle ardeur qui ne durera qu'un jour et qui n'affaiblit point le conjugal amour. Hélas, que j'aide bien à m'abuser moi-même. Je vois qu'on me trahit et veut croire qu'on m'aime. Je me laisse charmer à ce discours flatteur et j'excuse un forfait dont j'adore l'auteur. Pardonne, cher époux. Du peu de retenue ou d'un premier transport, la chaleur est venue. C'est
C'est dans ces accidents manqués d'affection que de les voir sans trouble et sans émotion. Puisque mon teint se fane et ma beauté se passe, il est bien juste aussi que ton amour se lasse. Et même, je croirais que ce feu passager en amour conjugal ne pourra rien songer. Songe un peu toutefois à qui ce feu s'adresse. En quel péril te jette une telle maîtresse? Dissimule, déguise et sois amant discret. Les grands, dans leurs amours, n'ont jamais de secret. Tôt ou tard, Florilâme découvrira tes pratiques, ou de sa défiance, ou de ses domestiques. Et lors, à ce penser, je frissonne d'horreur. En quelle extrémité n'ira point sa fureur? Puisqu'à ses passe-temps, ton humeur te convie. Cours après tes plaisirs, mais assure ta vie. Mon âme est trop atteinte et mon cœur trop blessé pour craindre ces périls dont je suis menacé. C'est un feu que le temps saura seul modérer. C'est un torrent qui passe et ne saurait durer. Eh bien, cours au trépas puisqu'il a tant de charme et néglige ta vie aussi bien que mes larmes. Penses-tu que ce prince, après un tel forfait par ta punition, se tienne satisfait? Quel sera mon appui lorsque ta mort infâme à sa juste vengeance exposera ta femme? Et que sur la moitié d'un perfide étranger, une seconde fois, il croira se venger. Non. Je n'attendrai pas que ta perte certaine puisse attirer sur moi les restes de ta peine, et que de mon honneur, gardé si chèrement, il fasse un sacrifice à son ressentiment. Je préviendrai la honte où ton malheur me livre. Il saurait bien mourir si tu ne veux pas vivre. Adieu, je vais du moins en mourant avant toi. Diminuer ton crime et dégager ta foi. Ne meurs pas, chère épouse. Et dans un second change, vois l'effet merveilleux où ta vertu me rend. M'aimer malgré mon crime et vouloir par ta mort éviter le hasard de quelqu'un digne et fort, je ne sais qui je dois admirer davantage, ou de ce grand amour ou de ce grand courage. Tous les deux m'ont vaincu. Je reviens sous tes lois. Ma brutale ardeur va rendre les sabois sans effet. Elle expire. Et mon âme plus saine vient de rompre les nœuds de sa honteuse chaîne. Mon cœur, quand il fut pris, s'était mal défendu. Perds-en le souvenir. Je l'ai déjà perdu. Que les plus beaux objets qui soient dessus la terre conspirent désormais à me faire la guerre. Ce cœur, inexpugnable à l'assaut de leurs yeux, n'aura plus que les tiens pour maître et pour Dieu. Madame, quelqu'un vient? Reçois, traître, avec joie les faveurs que par moi ta maîtresse t'envoie. On l'assassine, daignez le secourir. Puissent les subordeurs ainsi toujours parure. Qu'avez-vous fait, bourreau? Un juste et grand exemple qu'il faut qu'avec effroi tout l'avenir contemple pour apprendre aux ingrats, aux dépens de son sang, à n'attaquer jamais l'honneur d'un si haut rang. Ma main a vengé le prince Florilâme, la princesse outragée, et vous-même, madame, immolant à tous trois un déloyal époux qui ne méritait pas la gloire d'être à vous. D'un si lâche attentat, souffrez le prompt supplice, et ne vous plaignez pas quand on vous rend justice. Adieu. Vous ne l'avez massacré qu'un demi. Il vit encore en moi, souris son ennemi. Achevez, assassin, de m'arracher la vie. Cher époux, dans mes bras on te l'a donc ravi. Ô clarté trop fidèle, hélas, et trop tardive, qui ne fait voir le mal qu'au moment qu'il arrive. Fallait-il? Mais j'étouffe. Et dans un tel malheur, ses forces cèdent à la douleur. Son vif excès me tue ensemble et me console, puisqu'il nous rejoint. Elle perd la parole. Madame, elle se meurt. Épargnons les discours et courons au logis appeler du secours. Mmh.
Ainsi, de notre espoir, la fortune se joue. Tout s'élève ou s'abaisse au branle de sa roue. Et son ordre inégal qui régit l'univers, au milieu du bonheur, à ses plus grands revers. Cette réflexion, malpropre pour un père, soulagerait peut-être une douleur légère, mais après avoir vu mon fils assassiné, mes plaisirs foudroyés, mes espoirs ruinés, j'aurais d'un si grand coup l'âme bien peu blessée si de tels discours entraient dans ma pensée. Hélas, dans sa misère il ne pouvait périr, et son bonheur fatal, lui seul, l'a fait mourir. N'attendez pas de moi de plainte davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court vers son déplorable sort. Adieu. Je vais mourir, puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir, l'effort est légitime. Et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, oui. Suivez ce cher fils, sans attendre à demain. Mais retenez du moins ce coup à votre main. Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles. Pour les redoubler. Voyez ces funérailles. Je vois Clindor. Quelle étrange surprise. Je vois ses assassins. Je vois sa femme, Élise. Mais quel charme en un moment étouffe donc leur discorde pour rassembler ainsi les vivants et les morts. Mais que vois-je? Chez les morts compte-t-on de l'argent? Voyez si par l'un d'eux s'y montre négligent. Ainsi, tous les acteurs d'une troupe comique, leurs poèmes récités, partagent leurs pratiques. L'un tue, l'autre meurt, et l'autre vous fait pitié. Mais la scène préside à leur inimitié. Leurs vers font leur combat, leur mort suit leurs paroles, et prenant intérêt en pas un de leurs rôles, le traître et le trahi, le mort et le vivant se trouvent à la fin amis comme devant. Votre fils et son train ont bien su par leur fuite d'un père et d'un prévôt éviter la poursuite. Mais, tombant aux mains de la nécessité, ils ont pris le théâtre en cette extrémité. Mon fils comédien. D'un art si difficile. Tous les quatre ont fait un doux asile. Et depuis sa prison, ce que vous avez vu, son adultère amour, son trépas imprévu, ne sont que la triste fin d'une pièce tragique qu'il présente aujourd'hui sur la place publique. Et par où, ses compagnons, en ce noble métier. J'ai pris sa mort pour vrai, et ce n'était que feinte. Je trouve partout même sujet de plainte. Est-ce là cette gloire, ce haut rang d'honneur où devait le monter cet excès de bonheur? Mais cessez de vous en plaindre. Le théâtre est aujourd'hui en un point si haut que chacun l'idolâtre. Et ce que votre temps voyait avec mépris est aujourd'hui l'amour de tous les bons esprits. L'entretien de Paris, le souhait des provinces, le divertissement le plus doux de nos princes. Les plaisirs du peuple, les désirs des plus grands, il tient le premier rang parmi leurs passe-temps. Et ceux dont nous voyons la sagesse profonde, par leurs illustres soins organiser le monde, trouvent dans les douceurs d'un spectacle si doux, si beau, de quoi se délasser d'un si pesant fardeau. D'ailleurs, si par les biens l'on juge les personnes,
Le théâtre est un fief dont les rentes sont bonnes. Et votre fils rencontre en un métier si doux bien plus d'accommodement qu'il n'en eût trouvé chez vous. Défaites-vous enfin de cette erreur commune et ne vous plaignez plus de sa bonne fortune. Je n'ose plus m'en plaindre. Et vois trop de combien le métier qu'il a pris est meilleur que le mien. Il est vrai qu'au début, mon âme s'est émue. J'ai cru la comédie autant que je l'ai vue. J'ignorais l'éclat, l'utilité, là-bas. Mais après vos discours, mon cœur plein d'allégresse a banni cette erreur avec ma tristesse. Clindor a trop bien fait. N'en croyez que vos yeux. Demain, à ce sujet, j'abandonne ces lieux. Je vole vers Paris. Cependant, quelles grâces ici ne vous dois-je point rendre ? Servir les gens d'honneur est mon plus grand désir. J'ai pris ma récompense en vous faisant plaisir. Adieu. Je suis content, puisque je vous vois l'être. Un si rare bienfait ne se peut reconnaître. Mais grand mage, du moins croyez qu'à l'avenir, mon âme en gardera l'éternel souvenir.